Алло, досым, мен қайда келгенім түсінбей тұрмын. Үйінді танымай қалдым ғой. Ха, үйді жөндегенбіз. Қазір дастархан басында айтып беремін. Шынымен үйлерін танымай қалдым. Қалай жөндедіңдер? Алдымен барлық тұрғындарын жинап, келісімін алып, үйімізді тіркедік. Жұмыс ауқымын белгіледік. Жалпы жиналыста шығындар сметасын бекіттік. Алғашқы төлемді жинақтадық. Құрылыс жұмыстарын қадағаладық. Енді тек ай сайын төлем жасаймыз. Мұның бәрі мемлекетіміздің қолдауымен.